Awe Parlamento a aproba e presupuesto 2024 di departamento di DOW. DOW ta awor considera un landsbedrijf y tin un presupuesto riba su mes y esey awe Parlamento a aproba y nos ta agradecido na Parlamento pa e sosten. E presupuesto aki tin e vision di DOW pa aña aki pa sigui traha na mehora servicio na comunidad, na percura pa e mantencion di obra publico nan ta up to date, pa percura cu nan ta monitorea e trabou nan y cu no ta tin cu warda te ora comunidad of ciudadano nan keha pa haci un trabou, pa internamente finalisa e reorganisacion y e digitalisacion di DOW. Na fin di dia, importante ta pa mantene loke cu ta obra nan di gobierno, caretera nan, pero tur otro obra nan di gobierno y tambe duna servicio na comunidad. Den e presupuesto aki tambe un tema cu a hopi atencion ta e tema di caretera nan. Nos caretera nan ta den mal estado y a caba durante di pandemia, especialmente aña 2021, nos mester a kita tur placa aloca pa asfalt pa nos por, ja, sobrevivi den pandemia y despues esey nos ta purbando di gara forsa back. Aña pasa nos a logra un 3 miyon y 4 miyon pa caretera, aña aki mi tin bon noticia cu nos a logra un 10 miyon florin pa nos por mehora nos caretera nan. E no ta suficiente, nos ta traha un master plan cu den 17 aña tur caretera na Aruba mester wordo drecha. Pakico 17 aña? Hasta pa mi keda cla den un rato, pero den un aña mes, pero 17 aña pasobra un trabou hopi grandi, bo no por haci tur trabou pareu y nos no tin capacidad na Aruba henter, sector publico y sector priva, pa atende cu tur esakinan, ni si bo tin tur placa. Awor cu nos ta fase di busca financiamento pa e master plan aki y asina nos por bisa cua ta tur caretera nan y den ki aña, bo bisa den ki momento durante e master plan tur caretera nan bay haya atencion. Mas nos a trata e tema aki, tambe tin pregunta na riba RWZI, rioolwaterzuiveringsinstallatie na e planta na Bubali y mi por informa Parlamento cu pronto nos lo ta na Parlamento cu e ley pa privatisa esaki, pasobra den man di un compania estatal cu tambe resulta di utilities, nan tin fondo nan nan bay inverti y zorg pa soluciona e problema aki structuralmente. Mientras tanto, nos ta mantene, nos ta percura pa haci menos causa menos molester cu posibel. Pues mi ta agradecido na Parlamento pa e sosten.